Коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта ҫынсене ырӑ туса пулӑшакансен йышӗ те ӳссе пырать. Ҫак ӗҫе тӗрлӗ тытӑмри ҫынсем хутшӑнаҫҫӗ. Паян акӑ республикӑри бокс федерацийӗн хастарӗсем нумай ачаллӑ, сахал тупӑшлӑ ҫемьесемпе аслӑ ӑрури ҫынсем патне ҫитсе килчӗҫ. Вӗсене паян пушшех те кирлӗ пулӑшу. Раҫҫейри бокс федерацийӗнче тӑрӑшакансем те ҫакна лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Йывӑрлӑхра халӑхпа пӗрле пулса спортсменсем кашни регионтах ятарлӑ штаб йӗркеленӗ. Ырӑ ӗҫе Чӑваш Енри бокс федерацийӗн уйрӑмӗнчи хастарсем те хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Канаш, Урмар, Ҫӗрпӳ районӗнче пулӑшас пӗт ветерансене, ветеран войны, труженик тылӗсем пур унта пирӗн блокадниксем тата питӗ пысӑк нумай ачаллӑ ҫемьесем. Вот эпир халь кунта тренерсем, ветеран боксӗсем пӗрле ушкӑнпе пулӑшу тӑватпӑр. Хастар спортсменсемпе тренерсем бокс уйрӑмӗнчи ветерансене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӗсене кӑна та мар, республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи пулӑшу ыйтакансене апат-ҫимӗҫпе, ытти кирлӗ хатӗрпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ырӑ тӑвакансем ҫак тапхӑрта хӑйсем те ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Вирус ересрен маскӑпа тата инфекцие пӗтерекен шӗвекпе усӑ кураҫҫӗ. Туяннӑ таварсене вӗсем алӑк патне илсе ҫитереҫҫӗ. Пулӑшу кӗтекенсене телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтереҫҫӗ. Лешсем вара ырӑ ҫынсен кучченеҫне хӑйсемех алӑк умне тухса илеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ирина Волкова, Юрий Марков.